Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ye luɣuli kam ka yaa ku be M Wunintira Enterprise nim ka yaa lihiri maa yaa. Ye din nyɛ asiba ka a lihiri video ŋɔ m-puhiri a dasiba. Di mi din nyɛ an eh wuntaŋ ni ka a lihiri video ŋɔ m-puhiri a antiri yaa. Di mi ku lahi nyɛ yuŋ m-puhiri a aniwula. N yɛra ya adaka a dee TV nim yaa bɔŋɔ sɔn link nim yaa yina ka ti yaa niŋdi bi promotion maa yaa. Tira naa KTA dash 5 maa pumpɔŋ sɔn link dash 5 promotion gba n-kana ka ti niŋdi gba zaa 11,500 adaka a dee TV. Di pa M ŋuni tira niŋdi ŋɔ ka a ku tooi nya li luɣ shɛli polo. So ka nira yi luɣili kam ka a be, nyin bom M ŋuni tira Enterprise shee ti bela kpaŋ ku poori ŋɔ ni. A mi ku benya katiŋ ka bɔri ni a boli ti namba nim zuɣu, a ni tooi boli ti 0240 38 61 21, 0240 38 61 21 bee 0542 33 11 95. N yab o gba zaa kana ti piigi o dini, ka nira yi luɣili kam ka a gba zaa be, a ni kana ti piigi a dini yaa ka bi niŋ ashaara, a da ka a deei TV. 11,500 Adakade TV 11,500 Salam.